i dala sam tebe ono ispred kluba su me isto telegraf i ja imam bubic isto telegraf i kemija i ovaj to je to, ništa nisam dala i to je sve bilo ništa ništa nisam ni rekla mislim kako znaš i ovaj i dala sam njima ona je dala broj i ona mi poslije poruku i nisam ništa ni odgovorila na zvali smo više puta. I to, pa onda ti bliski, ti izvori, pouzdani i tako to, to je meni hit. Da. Pa to je, šta ćeš? Ja ne moram da odam izvora svuda. Da, pa znam kako te pitala sam ja, moj najbolj drugi advokat, kaže on, oni stave, brate, i kad, znaš, ono, kad tužiš, oni stave Peru, Miku, Žiku, kao da izvor i ti tužiš, ne možeš nikada naplatiš. Tako da... Jevig, šta da radim? Mogu da zamislim šta je sve izašlo. Mislim, znam šta je sve izlazi.